Nah, gitu. Balik. Nah, Oke teman-teman, jadi kita mau ambil sayuran ya, ambil sayuran di luar sama PWP. Suasananya ini hujan teman-teman. Jadi hujan ya, tuh di luar hujan deras. Kita mau ambil daun ubi. Daun ubi itu di sebelah sana teman-teman. Jadi kita mau ke sana dulu ya. Jadi kita udah pakai jas hujan. DP. Kayaknya DP ya. Pakai ya. Nih lihat teman-teman, cabenya. Ini hujan ya tuh. mana bang? Oh itu bang tuh. Oh iya ya. Oh, bang. Oh iya iya. Ya teman-teman. Kita mau ambil daun ubi ya. Oh, daun ubi. Mana bang? Oh, Ini supaya hujan. oh iya bang. Dingin. Din. Oke, kita sambil jalan-jalan ya, sambil memanen hasil kebun teman-teman. Kita cari yang bagus-bagus. Lumayan ya, ya. Ya betul bang. Nanti kita juga akan cari terong teman-teman yang ukurannya lebih besar. Kita siap nih dengar ya, Enggak bang, aman. Depan terong bang. Itu depan depan. Depan. Ah. Ini, Nah, nah. iya teman-teman. Tuh, tapi Itu bang yang itu ya. terong. Iya, Itu tuh. Ya ya. ini ya. Oh tah tah. Oh, iya. Oh tah. Oh, lihat. Kita ambil. Jadi kalau hujan tuh enaknya ya. Ya. Hujan-hujanan. Lihat tuh, dapat banyak ya, Bi ya. Ya betul bang. Ada terong, ada daun ubi. Oke, kita langsung lanjut ke pondok. Ada pepaya juga kita nggak ambil ya. Soalnya kita menu hari ini tuh ada daun ubi, terong, sama di pondok udah ada kacang panjang ya, Bi ya. Ya bang, betul bang. Oke, karena suasananya hujan seperti ini, ya di bawahnya dingin nih. Kita cuma aman tuh bagian atasnya doang, tapi kalau bawahnya tetap dingin. Tuh, padinya ya kesemprot sama hujan tuh. Udah ada bijinya, Bi ya. Ya, Tuh. betul bang. Jadi oke, jadi sebelum kita masak, kita mau dicuci dulu ya, Pi ya. Ya. Mau dicuci. Nah, kita mau ngambil cabe sabrang ya, mau ngambil sabrang ini. Jadi ngambilnya agak yang tua-tua. Nah, ini ya, Pi ya. Oh, udah, Pi.
Ini Ada garis-garisnya ya di Boleh, sini ya. Dulu deh. dulu. Bisa belajar sih. Ya, Ini teman-teman. Jadi kita habis di luar, tuh di luar hujannya deras banget ya. ya. Sampai kabutnya juga tebal, di bawahnya juga itu becek. Lihat, ada yang basah nih. Tuh, jadi dingin banget. Tuh, Bapak lagi bikin api ya, lagi bikin api. Oke, teman-teman. Ini ini udah dicuci. Di sini ada daun ubi, ada terong, ada cabai, teman-teman. Jadi kita juga punya kacang panjang ya, Pak ya? Ya, betul, Bang. Kita punya kacang panjang, lihat tuh. Oh, ya kan? Keren tuh, tapi di luar hujan tuh, Pi. Baru mah teren nah, itu mah kacangnya taruh udah suwe, terong. Juga blok. Oke, lihat teman-teman, kita punya kacang panjang. Ini ada daun ubi yang kita ambil, kita mau rebus. Rebus Pi. Bawa Pi ke bawah, ini yang ke bawah. Ke bawah ya. Terong sampai dalam Iya, Ki. kita seperti ikan itu. Ikan lah. Dengan itu betul. Dol muat ke bawah pulang. Is. Aduh, panas. Terong itu. Culan itu nanti. Dulu dah susu.
sempit deh. Oke, ini hari sudah malam ya. Jadi di luar masih turun hujan, teman-teman. Oke, di luar hujan dingin banget. Nah, ini masakan kita yang kita udah ambil. Daun ubi, terong udah matang. Tinggal sekarang kita lagi bikin bumbu. Nah, bikin bumbunya kita mau makan bareng di pondok ya. Tuh. Gasnya kan ini. Di luar kayaknya. Berarti enggak. Coba. Nah, berarti. Nah, gitu. Ceng. Semuanya pada makan. Bismillahirrahmanirrahim. Mana cara membuat